ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯥꯀꯥꯅꯨꯡꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯥꯕꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯅ ꯇꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯤꯕꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯐꯪꯕꯤꯔꯕ? ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯧꯕꯗ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯈꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯀꯩ ꯅꯣꯡꯁꯥ, ꯁꯑꯣꯝ ꯁꯥꯃꯨ, ꯌꯣꯡ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯄꯨꯡꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ, ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯚꯛꯇ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯀꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯕ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯩ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯧꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯔꯪꯒꯗꯦꯕꯤꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯁꯣꯛꯆꯔꯒ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯗꯨꯅ ꯅꯪꯇꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ, ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯣꯔꯪꯒꯗꯦꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯄꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯕ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯠꯂꯨ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯖꯗꯨꯅ ꯒꯪꯒꯥ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯃꯕꯦꯝꯃꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒꯨꯝꯁꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯗꯌꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯎꯗꯌꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅꯤ ꯇꯥꯖꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯄꯥꯟꯗꯣꯝ ꯂꯣꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯗ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯣꯔꯤꯌꯥ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯣꯔꯤꯌꯥ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯈꯪꯖꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯨꯁꯔꯥꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯕꯣꯟꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯃꯔꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯆꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯈꯤꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯅꯨꯁꯔꯥꯅꯁꯨ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯣꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯐꯝꯗ ꯑꯍꯥꯎꯕ
ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯞꯆꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯖꯔꯒ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯣꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕꯤꯅꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯔꯥꯟꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯄꯥꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯄꯥꯞ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯁꯟꯅꯕ ꯉꯟꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯞ ꯑꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯖꯅ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ, ꯅꯤꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯅ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯎꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯞ ꯂꯪꯁꯤꯟꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯪꯉꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯨꯔꯅ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗු ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯖꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯤꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯩꯒ ꯅꯪꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯥꯡꯂꯝꯕꯗꯨ ꯏꯄꯥꯞ ꯀꯣꯛꯁꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠ ꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯅꯤꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯅꯧ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯑꯊꯨꯞꯄ ꯂꯩꯇꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯖꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯅꯨꯁꯔꯥꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯆꯔꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨ ꯀꯣꯟꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯄꯥ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯆꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕꯤꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯟꯗꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯂꯥꯜꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯗꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯂꯦꯞꯅ ꯊꯨꯡꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯣꯔꯤꯌꯥ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯒꯅꯨ, ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯨ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯗꯣꯁꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯤꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯥꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯃꯤꯂꯨꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯆꯗꯨꯝ ꯆꯗꯨꯝ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯔꯥꯟꯌꯥꯏꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯣꯔꯤꯌꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯔꯒ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯎꯗꯌꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖꯀꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯔꯥꯅꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯒꯪꯒꯥ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯔꯥꯅꯤꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯄꯥ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ
ꯇ꯭ꯔꯦꯀꯠꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯏꯊꯧ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯏꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯅꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯪꯖꯒꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯇ꯭ꯔꯦꯀꯠꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯧ ꯁꯥꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗ ꯉꯁꯤ ꯍꯪꯒꯠꯆꯈꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯥꯙꯨ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯃꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯇ꯭ꯔꯦꯀꯠꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯧ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯦ ꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇ꯭ꯔꯦꯀꯠꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯛꯈꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯄ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅ ꯆꯨꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯣꯞꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯐꯖꯩ ꯃꯗꯨ ꯃꯤꯔꯣꯟꯅꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯐꯩ ꯃꯗු ꯅꯠꯇꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯇꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯒꯪꯒꯥ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯏꯃꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯍꯛꯇꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯀꯠꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯧꯕꯁꯤꯡ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯧꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯪꯒꯥ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯨꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯅ ꯇꯣꯡꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯁꯃꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯕ ꯀꯤꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯚꯛꯇ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯉꯛꯄꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯗꯨꯅ
Ibungo nahakpu ngaijarakda punsi asi tangkhai yausilakadori. Nanai nupi laksari hairaga kapladuna nanai agi khonjal asi tabirabadi ibungo na mit ani pangthok piraktuna nanai bu konsinbiu haijaki. Ibe mana hairiba wahaidugi tungda nipa mamit tangba adu mamit ani adu pangthoraktuna ibe mabu siana konsinbiduna hingna kaminaki. Tauriba mawng adu uzabada nanai khoi pumnamak loina kaplure haina pau tamjai. Ningthau aduna nipa adudi karamba deski mino karamba jatino haina hanglaki. Manai sing aduna iningthau ibungo mahakti Udyanpur laibaki ningthau maja ibungo ni. Mahak pokpadagi mamit anidu udana leirakpani hai. Manai sing aduna tambadadi ngasi ibe masiga unajaba asidagi magi mamit ani asi panglaktuna makhoi ani kaminariba asi aikhoisu uzaraga angakpa poi haina tambiraki. Ningthau aduna mapuning adu nungairaduna majai be mage manai nipi sing adu kaukthokladuna hairaki. Isasa nakhoina ngasi lam koirubadi kari kari thengnarakpage ipada khara tamudana haina hanglaklabada majai be mage manai sing aduna yamna harauna Pabung Maharaj ngasidi angakpa thodok ama thengnajaraki. Aikhoigi ibe masi nahan makhaidi kanagumba Rajkumar amataga mayokna ngangna sangnakiba leitri. Adubu ngasidi Ganga torbanda lairamba nungsiba Toudri khongba ama thengnabadagi angakpa haibadu oiki haina wari pumnamak sithadana Rajkumari sing aduna ningthaugi mafamda tamlabada ningthau aduna isa si arai baisanati magasi mapok masak khangba isani maram madu laibana makhoi ani hek unabaga kapminari bani khalli. Magna mama maharani kaukthokladuna hairaki. Ibema aikhoi anina nahan makai magi damak warambadu afaba matam oirakle aduna isana pamjaba mangonda isabu piduna mahaki maning thungjaba oijarasinu ngangnaduna aingaduma laiki. Nongalabada hana Rajkumari dubu yengba laklamba ningthau masa sing aduna Rajkumari bu pamjabadagi makhoigi mapabung ningthau singda Rajkumari bu pibiu haijarubada magi mapabung singbu satpinaba haijarabada numid aduda ningthau manga magi laibaktagi Rajkumari bu mamu oijanaba haijaba laki. Makhoi khudingmak kanamata Rajkumari bu mamu oijage haijaba lakpa adu makhoi amata khangnaramdi. Numid aduda asum thu hairaduna laibak singe ningthau singdu mathang Trigata ningthaugi konungda thungki. Ningthau singbu Trigata ningthauna yamna byabhar tawna phamaladuna ningthau singna lengbirakpage waram hangjaki. Ningthau sing aduna haigadori wafam adu amata oibana haudoknaba ngamnadaduna leiringai matam aduda Udyanpurge ningthau asisu magi mantri sabhaga loinana Maharani singa loinana mau haiba lakle. Magna tiliba ningthau sababu kurumjaraduna magi thariba phampham langda ningthina phamlaba matamda Trigata ningthauna hangjaraki. Maharajna aigida lengbirakpabu waram kari leiduna anga mathau singa loinana konungi rani singsu yauna lakpiriba sibu aina yamna khangjaningi hairaki. Ningthau adugi wadu targa Udyanpurge ningthau aduna Maharaj aikhoi mayam laksariba si Maharaj ki najai be mabu aigi imau oijage pinabiu haijage laksaribani. Ningthaugi wadu taraga Trigatagi ningthauna hairaki. Maharaj na aigi isabu namo oige piu haiba wafam asi tajabada ningthaugi pungning asi yamna nungaijari. Maharaj ki najai bungoda aigi amata poksabi isanupi Uranga Devi bu laibak khudingdagi lengbireiba Maharaj singgi mamangda pijarabani hek hairaki. Trigata ningthaugi wadu targa Udyanpurge ningthauna haraujaraduna manai singda hairaki. Aikhoina purakpa pot singdu ningthau sing puna tilingaida yanthokduna saminarasi. Wadu tabada Trigatagi ningthau aduna madudi yamna pharaba wafamni. Laibak khudingdagi lengbireiba Maharaj singa aikhoi mayam punna saminarasi hairaki.
Ningthougi wadu taraga masagi mamau haiba lagliba ningthou singdu haudongnaba ngamdana leiringaida Udayanpurgi ningthou kona lakpa aduna hana haikhiduna Rajkumari mapa ningthouna masagi puningi wafamdu ngarang manai singdagi khangkhibana mahakna soiba tare khanduna ningthou aduna mamau haiba lakpani haibaduda yamna harauna pire hekta haidokhrabani maduda hana tilamliba ningthou singdu maru lukthraduna mathang mathang haugatuna chanakhi makoi khudingmak ikaibana loikhre makoi mayam aduna sana sana ngangnarakhi ningthouna lakpibana kari thabakino amana amuk maharajna lakpibadi kari thau leibagino asumna ngangnaduna thorakpada ningthou amana hairakhi aisu magi machanupi adubu imau oijage haiba lakpani amanasu aisu machanupi isanipada piu haijage lakpani asumna makoi pumnamak mathang mathang mau haiba lakpa khudingmak phangjinaraduna mana kari thabaki lakpano hanglabada haidokpa ikai naringaida Udayanpurgi ningthou aduna konasu lakpa aduga asa athak punamaksu puraktuna rani singaloinana laktuna machanupi haiba lakpani hairabada mahangna mamo nungaina maharajna takpirabadi sanupi nacha ibungoda pijarabani haina aikhoi khwaina sakhi oiduna macha pikhiba ikai khreda hairakhi wadu taraga ningthou amana asumna hairakhi mana tauribadu aikhoi mayambu usittabagi mawongni aikhoi ningthou mayam sangduna magi mathakta lan hauraga machanupi adu namduna phaduna aikhoi mayamgi isasingi manungdagi amada pirasi hek hairakhi ningthou sing adu ikaibadagi phare adum haina taurasi khanakhri lagliba ningthou singdu gwai sindhu nila parbat bindha masura kauba desh singi ningthou masa ngaktani makoi pumnamak langi khomi lanmi sagol samu matik chana leiba ngaktani makoi pumnamak magi magi konung yaurba matamda rani sing aduna makoina chalubagi paw hangjai ningthou sing aduna ikai nungsi yanana magi magi rani singda thokiba pumnamak ambata sithadana tammi madu taraga makoi makoigi konungda leiramba angam mathau pumnamak asauba pokhi makoina hainei kari leitaba trigatagi ningthouna kari sut thausadana ningthou amata sunatana ningthou mangabu ikaiba pibagi mawongda machanupibu Udayanpurgi ningthou machanipa mamitchu pokpadagi tangna boglakpa aduda ningthou singi mamangda thausadana ningthou singbu sakhi oihanbagi mawongda macha thajaba mabu faduna dandi tobu matik chai mahangna kari henduna aikoi khwaibu usitribano khanaduna langi damak siam saba loikhre makhoina machanupi adu luhongdringaida aikoi khwai ningthou manga tasinaduna magi mathakta lan hauduna mabu pharaga machanupi adu bu aikoi ningthou mangagi isa singa sigi manungda mana pamjaba amada pithoktuna aikoi pumnamakpu ikaiba pibagi laman singsi khanakhi makhoina sumna su hainakhi Udayanpurgi ningthou aduna matik mathauna fana leirabasu aikoi ningthou mangagi apunba khongjangda magumana kari tawjagani mana mateng fana pangjarabasu mabusu namduna pharaga aikoi ningthou singbu usit thawoidana mamu haikhibadugidamak mangak kaktuna hatkadobani magi matung ilakadaba machani padusu mamit tangba aduna bu kari tawjagadoribano hainaduna ningthou mangadu magi magi khongmi lanmi puraduna punna tasinaduna laikhre pawasi tregatagi ningthouna taraduna manai sing tharaduna mangai oiraba Udayanpurgi ningthougi mafamda khangankhi maduda Udayanpurgi ningthouna aigi imau asi araiba imau oiroidori mag magol leibi maguna pithribi phawbi oigadori mahake haktakta lanjao ama thu tamkhiba tare aina karigidamak imaugidamak thawai thaba kigadoribano mahaki khonjel tabada isa mamit udaba ujaraduna ai thamoi nungaibana sarga yauna ikut thingaduna lamba phangbaga manaraba matam masidabu aina karigidamak pangdraba dharma masak khangdraba ningthou singbu kigadoribano lanfam maduda
Mangamak Paduna Dani Togani Hiraduna Mangai Oiraba Trigata Ningthouja Manai Tharaduna Mag Soidana Tintaba Taudana Khongmi Lanmi Puraduna Lakhaure Tamanki Magna Kanba Khongmi Lanmi Pumnamak Amata Chithadana Lan Satkatobani Konung Sangnabadi Ahal Oiraba Bol Mantri Kharaga Lanmi Kharakhaktana Lehogadabani Hiraduna Kodakta Magi Lanmi Tengol Khongshan Bahorokre Asumna Langi Sajol Tongnabasi Rajkumari Auranggadevi na taraduna Mabungogi Mapamda Manai Sagol Tongba Lanmi Tharaduna Langi Pao Sitamanki Ibe Madu Mapung Yamna Wajarami Mahakna Khali Yengnaba Singidi Ningthou Mangani Laibak Mangagi Khongmi Lanmini Sagol Samuni Aikhoigidi Laibak Anigi Khongmi Lanmini Matau Karamna Makoigi Yam Kraba Lanmi Singbu Thingba Ngamgadoribano Khanduna Lairingaida Manai Sing Tharuba du Laktuna Ibe Magi Mapamda Paudam Zaki Mazai Bema Mazai Bungo Berkal Kaubana Sumna Hairi Nabe Madu Makoina Khongmi Lanmi Yamna Heli Haina Khanduna Thoina Awabu Lairuganu Aine Hinglingaida Makoi Gumba Ningthou Mangada Natana P3B the Lady Ningthou Sing Pumnamak Ponsenduna La Laglabasu Nabe Magidamak Rajkumar Berkal Kauba Aina Mai Oloi Tamu Hairaki Manai Singaduna Mabe Magi Mapamda Pao du Tamjarabada Ibe Madu Mapuning di Khara Nungaijai Haibabu Mathamoi du Wadabadi Ngamjati Asum Tona Magi Lanmi Tengol Singlainaki Mata Ngaswaida Wari Sige Ani Suba Saruk Loisinjari Ahum Suba Sarukda Mayamga Punha Muk Thengna Minarasi